Halo, selamat datang di Play With Me, permainan anak-anak. Hari ini saya punya permainan yang baru, yaitu Box Eksperimen dari Cosmos dengan judul Pertanian di Luar Angkasa, mengembangbiakan tumbuhan di Stasiun Penelitian Galaksi. Dan saya bertanya apa hubungannya alien dan tumbuhan. Dan ada tulis juga eksperimen dengan gel ruang angkasa yang warna-warni dan mengamati pertumbuhan akar. Dan ini sepertinya ada slime. Oh, jadi dia tidak tumbuh di pasir tapi slime. Dan ini ada apa saja bagian yang ada di dalamnya. Ada aliennya. Dan juga ada tabung gel untuk dengan penutupnya. Kita akan bukanya bersama-sama dan melihatnya. Ya, ini ada buku petunjuknya. Saya melihatnya sebentar. Dan ini percobaan dengan microwave juga. Ya, dan ini benar-benar slime. Saya benar-benar penasaran, baru tahu ada tumbuhan yang tumbuh di slime, bukan di pasir atau di tanah. Ya, kita akan membuatnya, percobaannya di video selanjutnya, tapi hari ini kita hanya unboxing. Dan ini ada pasir atau tanah. Dan ya, kalian lihat dia agak hitam. Saya ada beberapa di jari dan ada penutup tadi. Dan ini beberapa material. Ada pot bunga, ada gelas ukur, ada tabung reaksi juga, sedotan, dan juga yang terakhir ada penjepit kertas. Penjepit kertas untuk tumbuhan. Oh, menarik juga. Selanjutnya ada juga kapsul, dan ini satu yang warna coklat, dan yang dua ini seperti pasir putih. Ya, ini Space Gel Growing Pack. Satu kapsul dengan bibitnya. Dan ini juga bibit. Wow, sangat sedikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hanya ada 7 bibit. Selanjutnya ada stasiun ruang angkasa warna perak, dan dengan ini kita bisa mencoba berbagai macam percobaan. Dan yang terakhir, saya hampir saja mau bilang stiker, tapi ini sebenarnya kertas yang digunting. Kita harus membangun stasiunnya kayaknya. Dan ini juga sangat cool, warna biru, galaksi, benar-benar ruang angkasa. Dan ini ada alien kita, ada 3 alien. Dan ya, sudah selesai. Ya, kalian melihat lagi semuanya yang ada di dalam kartonnya. Dan di video selanjutnya kita akan mencoba percobaannya. Dan kita akan juga mencoba menemukan jawaban apa yang terjadi dengan slime-nya. Kalian bisa menulis di kolom komentar ide-ide apa saja yang kalian bisa taruh. Dan masih banyak lagi video dari kami. Sampai jumpa.